Nyob zoo nawb cov phooj ywg nawb, cov no ces los nag loj tas tas li, los nag loj tas zaj tas zog li. Ib xyoo ntuj zeeg no ces pom kob nag no ces thiaj txawj loj tshaj plaws ib sim neej li. Saib, loj npaum no, tej no ces dej nyab tag li. Saib no puav tej pas zaub pem tag, pas zaub tiam tag. Tam sim no xob tseem laim laim thiab xob tseem nthe kawg nkaus li na cov phooj ywg na. Tam sim no twb yog nag ib nyuag tu zog na, tsis npaum tas ces tej no ces dej ces loj tiag tiag, tsaws npoo los pais xwb, nej saib xwb no. Dej ces lis sis no rau pob nrad lawm xwb. Nram no, nej saib, ua pa nws tas li. Qaib nyob nrad ces qaib tsis tau kev nyob li, nyob rau pob tod tag, nyob rau zaub puag tod tas li xwb. Tam sim no sij hawm yog 5 moos na, 5 moos yav yuav tsaus ntuj na. Saib, nag loj tiag tiag na nyob rau ntawm no. Loj tshaj plaws li lawm ntag kob nag no. Loj tiag tiag li na, kob nag no tsis yog loj thaj maj das li, kob nag no ces thiaj txawj loj tiag tiag. Saib, cua los loj thiab txog nplooj tsaib thiab ces pob hlab tag li no, tsev tsis tau ya lawm xwb na cov phooj ywg sawv daws na. Ces tam sim no twb yog nag ib nyuag tu zog lawm na, tiam sis xob mas tseem nthe kawg nkaus li na cov phooj ywg na. Tam sim no ces nag twb tu zog lawm na, saib na. Puas tas ces dej nyab kiag cov zaub nram no na. Nyab cov zaub nram no tag, pom pom nplooj tshwm tshwm me ntsis me ntsis xwb, cov nram hav nrad tseem nyab ntawd. Nplooj ntab ntab nram ob peb daim nplooj zaub tseem ntab ntab nram no na. Nyab loj tiag tiag. Kob no ntshe yog kob xub thaib rau xyoo no lawm na, kuj tsis paub thiab na. Vim rau qhov hais tias los nag ib xyoos no kuj tsis tau muaj ib zaug dej yuav tau ntawm kuv sab laj kab no li na, tab sis xyoo no kob no ces dej tau no li na. Nag loj tiag tiag sim neej li cov tib tug sawv daws. Cov pas zaub kuv ua tsheb pem no ces sab tom kawg tom, kom nej pom puag tom kawg tod ces kuav tas li na. Dej muab kuav tag, xyov cov zaub kuv cog no puas tuaj tau li os, nag tswm muaj ceem dhau heev thiab. Haib tiag tiag tej no ces ntws tas li na, nej saib na. Kob nag no ces thiaj txawj loj tib phooj ywg sawv daws, xob tseem laim rhe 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 xwb. Xob mas tseem tej laij tej laij cia liab plaim xwb thiab, txaus ntshai tas tas li. Lam tsom kuv thaij xwb uas xyov xob yuav laim yus tus twg, nej saib. Cov zaub no ntshe yuav lwj tas li thiab lauj. Li ntawd na. Nag hmo ces los nag loj loj tas zog, no ces ho tshav ntuj kub li kub. Peb pab saib, kuv cov pas zaub puas tag. Pas zaub pem no ces ntws tag li no, dej kuav cov pom dawb vog dawb vog ntawm no ces yog cov chiv na, cov chiv rau na, quav qaib thiab rau xua rau na. Ces nag muab npuv ces phab no puas tag, phab no ces puas tas li. Peb saib ze na. Kuav tag no. Haib tiag tiag. Kom nag nag hmo, kab no ces kuav tag no, tsis muaj li. Phab puag tom no ces xaus nws pais tas li lawm thiab. Ib xyoos ntuj zeeg no, los nag ib xyoos ntuj zeeg no tiam sis tsis tau muaj ib kob loj li kob no. Phab no ces mus tag li, nej saib. Muab kuav ua liam tag no li, nag mas loj tiag tiag. Koj nag nag hmo ces thiaj txawj loj tiag tiag. Tej no ces piam tag, puas tag, kuav tag no puag nrad. Cov pas zaub no mas los puag tod los, puag tod los cov no ces kuav pes tag puag nram no. Kuav laws li no xwb. Cov tom no ces tu tag no. Kuav laws puag pem no los no. Cov no twb cog ntej na cov zaub no, mos tas tas. Yuav xiav no puag tod xwb. Qhov nag hmo, qhov nag hmo dej nyab loj loj ces yog qhov no na. Nyab tag nrho phab no, phab no na. Nyab tag nrho no, txij nkaus rau qha hauv qab no rau puag tod, puag tod lub cooj qaib tod, nyab tag nrho lub cooj qaib tod rau pem tsob tsawb no. Nyab heev tiag tiag, koj nag nag hmo ces ib xyoo ntuj zeeg no ces kuv thiaj pom tias nyab loj tshaj plaws. Cov nplooj qhiav no xam maj yuav luag pawv na. Nag hmo ces kuv kwm ces nyab puag saum no, puag saum no, puag saum cov nplooj qhiav no, nyab puag saum no. Txij ntua thaj tsam no, cov los los no, tob tshaj plaws txij nkaus hauv caug. Puag tom no twb, puag tom cov los los no puag no ces nyab tag nrho lub cooj qaib, cov qaib tom no ces, cov qaib tom no ces tsis tau kev nyob hauv av no li xwb. Nej saib, nyab tag nrho hauv no nkos nkos tag kis no. Nyab tuaj txog ntua qhov no ces cov qaib ces ya mus nyob saum cov pas saum no xwb. Qaib ces txom nyem tas tas. Ib xyoos tuaj zog no kuj tsis tau muaj ib zaug dej uas nyab loj npaum no li na. Cov qaib no ces ob hnub no ces loj tag, pib nteg qe zom zaws na. Pib nteg qe zom zaws lawm. Pom qaib dub, qaib xiav nqaij, xiav nqaij, dub nqaij, dawb nqaij, sib xyaw pes ntxawm no. Muaj ob tug tab tom nteg nteg qe tom ob lub coob puag saum no na. Coj peb los saib me me li no xwb na cov phooj ywg sawv daws na. Hnub no ces tshav ntuj nrig lawm. Tshav ntuj nrig kho siab zim, huab cua txias zias thiab na hnub no. Ua ntuj tsaug tsawv lawm na. Nyob rau ntawm no ces kuj yog ib co tsawb. Cov tsawb no ces tsis tau txhawv li na, txhawv ib tug tom no thiab. Ib tug ces hnub ib kuv twb muab ntov tso rau puag saum qaum, saum qaum saum no, tsis tau siav na. No, muab ntov cia no ob peb hnub daj daj ces mam li noj na. Ua lub no twb yuav zoo noj lawm sav. Cov tsawb no nws tsis daj tiam sis mas nws twb zoo noj na. Ua cua zoo tiag tiag hnub no. Ua cua txias zias xwb kwv tij. Ntuj mas huv si li no xwb na. Sib ntsib dua na cov phooj ywg na, thaij me me li no. sawv daws saib xwb. Nyob zoo nej na, sib ntsib dua.